Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dili dua. Aijja 14 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Rohingyar information loiyóre ar kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, ratí dhongor mazé giyói de hailla 13 taríkor mazé militarir torfóttun helikoptar aiyóre bumbari goijjé hoódde, iínor mazé hodún Mog luksán óiye de yíanan onorár muúntu hoiyúm. Ar añárár kessú Rohingya ókkol héndilla samilattun yíantu ek sáfta age Malaysia aibólla hoi neille de héndilla kessú manúic mori giyói buddú fiyóre, héndilla kessú hóbor. Ar last rottor mazé uggúa murubbi sábor hotá fúnaiyum, fura Rohingya zatire kessú information hísabe hotá hoiyé, onorár muúntu tulí dórim. Acá gorí de onorá fottí ezzone aijjar hóborgán fura foijjonto fúniba buli. Añí cúru gorí age giyói de hailla Arkanor zanna ratí dhong town asé, ratí dhong townor mazé doriyar sáidor mazé aiyóre militarir torfóttun helikoptar aiyóre hamla goijjé, bom maijjé. Zenná ekkán Mokfara asé, Mokfarar mazé. Tóile aijjar hóboróttu kessú hotá onorá bicí sáf sáf gorí buzí faribá. Duniyair mazé zedún zati ókkol asé, zedún koum ókkol asé, iín beggúnor bútore hóram manúic tabbe hoóde híin asé de hían onorá sáf gorí buzí faribá. Tóile etará aiyóre directly zetúnor mazé 100 hañsahañsi Mog bagi zennín Arkan Army hoilé tará siné, iín ze farar mazé zaiyóre tókiyot loiyé, hétunor mazé aiyóre bumbari goijjé diya. Tóile 20 zonor uore Mog bagi mori giyé goi, aró 100-or uore gári óiye hénkor. Tóile iín Mogor torfóttu ki hoór? Mogor torfóttu Mogor media ókkole hoódde, tará hoódde militarir torfóttu helikoptar aiyóre hamla gorí gorí añárár 100 hañsahañsi pablik mari félaiyé, aró bicí bicí manúic ókkol gári óiye. Tará Mogor torfóttu hoódde pablik, militarir torfóttu hoódde iín Arkan Army Mog bagi. Tóile báiyain, aró tará militarir torfóttu hoóde saádde, añára endilla thaimot aái maijjé giyói, exact thaim loi añára tarár bútottu añáráre héndilla information diyé dé hétalla añára directly zaiyóre zaga híanor mazé mari faijjí dé. Añí onoráre buzáite saidde, duniyar mazé zedún zat ókkol, zedún koum ókkol asé, iín beggúnor bútore hóram manúic tabbe hoóde híin táke. Híanolla bóli Mog bagi iín aijja mori giyói dé. Mor báiyain, onorá buzíba de, aijjar añár hóborgánor mazé añí tarár fotó, bidiyó kessú no deháidde, kiyólla híano onoráre añí buzái di. Añárár kessú murubbi ókkole añáráre maná goijjé, e bumbari ibár mazé zodi ke Ruáingga honó zon luksán óiye dé no tákile tuáñra héndilla hóboróre social mediar mazé tulí no diyó. Héen hoiyóre maná goijjé, onorár muúntun aijja añí nizor Ruáingga zuban loiyóre onoráre hoiyí dé, hítarar luksán hondilla óiye, kiyólla maijjé, yián onoráre buzái di. Tóile añí tarár hóborór fotó no deháilam, tarár mora, tará bumbari gorédde, iínor fotó onoráre no dehái dé, iín kiyór babote hotá hoódde yián hítara no buzé fán. Tóile báiyain, yián ekkán añárálla bicí kúcir hotá, bicí kúcir hotá. Tará Mog maille añáráttu kúci laga foribó. Ze Moge añára Ruáinggare zulúm gorér, e militari Mog mailleyó kúci óiyum, ar Moge militari mailleyó kúci óiyum. Añáráttun taráre, tará tará maramari di tará fúrai zagói foredde. Incáalla eddin añára seti uçíbolla. Uçíyum ó. Tóile acá gorí de onorá ratí dhongor mazé militari torfóttu hámela goijjé dé hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí Bangladecór muhájer kemottu óite ar Arkanottú óite tará Mog bagiye kessú manúic dola gorí gorí, kessú manúic Malaysia aibólla hoiyóre gorí buthor laine tuillé. Yíantu ek sáfta age. Tóile manúic iín de óde óde thes hábaiya, samilattú uiththé dé manúic. Mogore thes diyóre, Mogore zendilla ítara 100 lak thiañ, 95 lak thiañ, héndilla thiañ loiyóre Malaysia foóñsai dibo hoiyóre tará Mog bagi ókkole thiañ lo. Tóile endilla uggúa hotá, tará Mog bagi ókkol beggúne mili lode, náki kessú kessú Mog bagi lode, híano só. Tará samilattú kessú Mogore thes hábaiye Malaysia aibolla tará buthot uiththé. Zeéne border guard sói asé, óde óde Mog bagi, étara de asé, kiyór ne kiyór buththánge guli solaiyóre buththán hána gorí diyé. Yiánolla bóli tará buthor mazé manúic accíl de 246 zon. Buthor mazé manúic accíl de 246 zon, kintu óde óde Mog bagi ze tará guli maijjé, tará forottí hóbor faiyóre, tará lami saiyóre, entún 27 zon manúic tará zinta tulí loi faijjé, aijjó tará mora ókkol tuat asé. Tóile hotá loi buzá zaidde 200-or uore aijjó manúic doriyar mazé asé, tará manúic cín aijjó tulí loi no fare. Iín óde óde thes hábaiya manúic, hás gorí Mog bagi ki goittó saádde, iín onorá thani thuni buzílo, e koumoré dóngco gorédde gorér, fúrai féledde féler, toó añára Ruáingga zati ibáye añára nobuzír. Aññí acá goríyum de Bangladecór kemot óite ar Arkanor bútore añárar maa boin ar baf báin zetará asó, onorá Malaysia aibólla mehérbani gorí gorí thaim ibár mazé no aiccó, doriyar lain beci hóraf, fanir lain beci hóraf, bodhar beci hóraf. Eén óile e thaim ibár mazé kessú din onorá sofor goró, onoráre aññí ebbe no aiccó hotá yían hoói no faijjúm. Kiyá aññí yó dec sári gorí baár decór mazé así hísabe onoráre aññí maná gorí no farir. Eén óile aññí ehónor mazé kessú dinolla onoráre maná goijjúm, bodhar beci hóraf óiye, Thailandor óti ar Malaysiar óti ar Bormar óti. Acá gorídde onorá ehón Malaysia bon goríba bóli. Aró bútorgúa kessú hóbor faa giyé de, tará buth neillé diyán ekkada buth Thailandor mazé ói zagói. Endilla yó ekkána hóbor faa giyé. Ar zodi ki saf saf aró muúmikká zaiyóre kessú óiye de ar kessú faiyé de héndilla hóbor failé onorár muúntu tulí aníyum. Acá gorídde onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm de, añárar uggúa murubbi sábe fura Ruáingga zatiré kessú hotá hoiyé, e hotágan onoráre fúnaiyum, hás gorí beci zorurot gorí gorí onoráttu fúna foré de héndilla hotá. Acá goríyum de onorá fottí zone murubbi sábor hotágan fúni zaiba bóli. Tóile aññí cúru gorí, aiyó onorá aicó, aicó, murubbi sábor hotágan fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain? Te hás gorí duniyar kuna bekuna ar Bangladecór kemot zeduggún niki añárar Ruáingga zati báiyain asó, onoráre de asé ekkán request gorá zar. Ar mui ki hoitó somodde hotá inor zodi onorá cúndor gorí amol gorí fúni sódde óile kessú óit fare añárar koumor faida. Hárottor mazé añára ze hotágin loi házir ói, koumor fáidalla bóli, koume buzí faribólla, koume zani faribólla, koume de asé hé mozin amol gorí ar soli faribólla de asé rasta dahái dibólla aiyí de, nizor kessú thaim cómoré kurbani diyaré. Kiyólla uggúa nize yó Ruáingga de yíanolla bóli, hók ziyán añáráttu azi giyé goi, yíanoré añára beggúnottú ekku fúañti tuwa foribó. Kiyé nize mari táiggum, ar kiyé de asé sai táiggum endilla no. Yíanor mazé hók tuwaibolla beggúnottú hók right asé de ki, añáráttun ezzone hañçu laimmé de óile ar ezzonttu ek gola lami daháiyaré, zeén niki añárar fáida ar niki añára hásil gorí fari. Hotá óiye de ki mor báiyain, honókkán ham cúru ze zagattú goré, hótom ó hé zagattú gorá foré. Cúndor gorí buzíbolla kucíc goijjó. Yián de asé hon zagar babute hotá hoiddé, ziyán añárar Arkanor mesal. Zeduggún añárar Ruáingga koume Arkanor zobinor mazé zulúm háiye, tóile zulúm háiye de zaga yián honnán Arkan. Tóile añárattún zulúmor bodola loití hontú luwa foribó, Arkanottú tíyaiyaré luwa foribó. Zodi honó dec bidecóttu tákiyaré, duróttu tákiyaré añára bodola loiyum héen goillé fariyúm né? Nofariyúm. Añárattún hámaka bodola loibolla ze zagat añára zulúm háiyi, mamela iín Ruáingga koumor uore ze zagattú cúru óiye, hé zagattú hótom gorá foribó Guijjattún. Tóile Guijjattú tíyaiyaré ham goríbolla manúicor zorurot. Ar manúic ín honnín ówa foribó, ódode zulúm háiye de ín ówa foribó. Kiyólla zulúm keéngorí háiye, zulúm keéngorí gorédde beggún deikkó, ar nize zulúm ín faiyó. Hétolla bóli gairot rakíyaré zulúm ínor bodola loibolla bóli hontaráttú tíya foribó, onorá ziín dháke asó. Yáto decóttu neeli gilé yó Bangladec hoóde yían ekka aññor mabola mazóttu doijjagán. Onorá sailé yíantu zaiyóre de asé, ar bar wafes Arkanot zaiyóre zulúmor bodola loibolla tíyodde óile becók faribá. Ar ettefak óiyaré zodi ham yían goródde óile kamiyab óiba. Hétolla bóli onoráre dahái diya zadde rasta, zulúm ze zaga cúru óiye, hé zagattú hótom gorá foribó. Amerikattú táiyar hótom goijjum dé, en goillé no háçibó mor báiyain. Amerikaye añárar zulúmor bodola loi no dibó. Amerikaye añárar de asé ziyán niki mosola asé, yíanoré sol gorí, hól gorí no dibó. Duror mamela. Hétolla bóli Amerikar acá no goijjó, dec bidecór acá no goijjó, dec bidecór duror acá goródde óile añára aró duk faiyum de héndilla ekkán de asé mani ki mouka ói aiyér, fottí din ódde asé, ódde añárar uore zulúm, añárar koumor uore. Añára zodi lamba thaim deri gorí felaidde óile, thaim deri gorí felaidde óile Arkanor bútore ze kessú manúic asé, iín ó Bangladecót foóñsiboi. Tóile ar koumolla, azadilla hók keéngorí tuaibá? Ar koumolla báfa sinta goródde murubbi ókkol. Sóiyi murubbi uba ówa foribó, zibáye zulúm háiye ar Bangladecór kemot aiccé. Koumolla báfa sinta goródde óile, one cúndor gorí báfa sinta goró koumor murubbi boniyaré, e koum ibálla bóli activity hámaká tuáñttú gorá foribó. Manúic ibáttu zibáttu, zibáye koumolla activity báfa sinta loiyaré ham goríbolla saá, manúic ibár bútore túra elóm tána zorurot. Etókkal añáráre Ruáingga koumoré Bormar zalem gormene zulúm goijjé, híyar bade Mog bagiye zulúm gorér. Añára iínor bisar kiyólla no fai, insáf kiyólla no fai? Tóile híanolla bóli añára de asé foriyaré bisar ar no diyúm, insáf no fai de étolla. Añáráttu gorá foribó de ki, añáráre añára ettefak óiyaré añára uggúa larái solaiyúm Arkanor zobinot, e hotágan fottí ek Ruáingga zati ókkole kiyal goríba. Añáráttun larái goríbolla hámaká toiyar ówa foribó. Mujahid bona foribó, jihad gorá foribó. Hoçé gorá foribó? Ze zagat añáráre zulúm goijjé, añára ze zagat zulúm háiye héçe zaiyaré. Oinno mikká jihad goillé no faribá. Bangladecór kemor modde jihad goijjum de hoilé koum furai zaibó. Héndilla jihad no goijjó, héndilla jihad bout zone gorí felaiyé. Arkanot zai jihad no gorí, kemor modde jihad gorédde uddú manúic asé, héndilla jihad no goijjó, meherbani gorí. Ar kessú manúic asé de iínoré furai no felaiyó. Jihad gorá foribó hon zagat? Arkanor zobinot zaiyaré. Te étolla bóli mor báiyain, zulúm háiyo de bútottun leidar bano, yáto leidar uçó, zeén niki koumoré loiyaré muúntu diyaré activity gorí fare. Zibáye niki koumolla de asé activist activity goríbo, báfa sinta goríbo. Hámaká faida hásil óde koum ibáre azad gorí fare de héndilla torika loi gorá foribó. Hóde na, bidecóttu gorédde asé, añáráttu bout leidar ókkol hóde dec bidece asé, ítara gorér añárálla ham. Tuáñrálla dec bidece ham gorédde ítara sába aiyé honódin tuáñráre hók loi di no faribó, iín de sába. Sába hóde hoói faro no ni? Fotú ri, fotú, fotú. Ziíne baáror decór modde Ruáingga koumolla ham gorér bóli hoór, híinoré fotú bóli buzó, híinoré manúic bóli no buijjó. Aijja zodi ítara manúic óito bóli kiyólla, tarár hotá duniyaye fúinto, tarár hotá rosito, tarár hotá manito, Ruáingga koumolla ekkán solution neeli aito. Aijja etókkal fán honóggua leidare Ruáingga koumolla habosor ekkán kuna síriyaré fáça, fáça habos aní di no fare. Yián ainní diya tuáñrálla engoi. Hawaiye baháñçaiye bangori el thúñçok gorí ar ekkán tuáñrálla kessú ekkán aníyaré di dahái no fare. Hóde aññí 10 bosór leidari goijjí, ar ki hóde 20 bosór leidari goijjí. Iín din gon adder adder thaim félai der, Ruáingga koumoré dúha der, nizor de asé ziyán ekkán feca asé, yíanoré zari rakér. Buzíbolla kucíc goró mor báiyain, onorá bidecót asé de leidar hoódde ítarar acá no goijjó, iín leidar no, iín ferok bas, iíne dúha diyaré añárar koum ibáre zulúm bec háfan gorí diba one. Añára de zulúm bicí no háite, hom táite iínoré rukí félai faittám, añára bicí kiyólla háir. Uitar itar acá goijjí de yíanolla bóli bec hábar de zulúm. Hétolla bóli baáror acá, duror acá no goríyaré, zeduggún niki ham gorá foré, Bangladecór kemottu tákiyaré Arkanot zair goró. Larái gorá foredde né, jihad gorá foredde né, manúic Bangladecór kemottu toiyar goró, bano, thinnín do, thinnín di baade Arkanot gólai do. Sóru saman ki lagedde, onorár toiyari onorá goró. Añárar koumor bútore sóru saman nái de héndilla no, asé alhamdulillah. Ettefak no tónor zoriya, Sóru saman ziín asé, larái gorédde saman, uite kessú sibi dóri táiggé, ite kessú sibi dóri táiggé, ite kessú sibi dóri táiggé, hoódde iín añár saman, uite hoódde iín añár saman, zar zar saman tete sibi dóri loi boói táiggé, larái nogorér. Tóile hétolla bóli Rohingya koumor faida dahá nozar. Aijja zodi añára zar saman tete sibi dóri notáitam, beggúne unite óiyaré, ettefak óiyaré, ek platformor mazé aiyaré, Arkanor zobinor mazé zodi Mog Borma kafer loi de asé self defense fighting ibá gorí zaitam bóli kiyólla, Mog hoçé zaitoi, Borma hoçé zaitoi, hé? Gorur zák duñijje fán duñitto né, ba Arkanottú neeli zaitoi de Mog bagi, gorur zák duñijje fán. Loraile onna faita daitoi de. Taijja onor ham seder beder onor zoriya, leçe feçe onor zoriya. Toi uitará de asé kitar Mog bagi Rohingya tar de komzur. Komzur no, Rohingya koumottú zedún átiyar party asé, ín beggún ettefak óiye ósai. Mogore tuáñrattú mara no foribo, hánna daiboi. Arkanor zobinor mazé uggúa party asé de Rohingyattún, Mog kafer loi larái gorí kéladde, Arkan Rohingya Salvation Army. Uggúa party e foijjonto háf furabar Mogore thaime thaime, thaime thaime, zaga zaga, zaga zaga de asé Arkan Rohingya Salvation Army e Mog bagire attack gorí farer. Hé, uggúa party e Mog óran ói giyé goi hoóidde. Mog bagi óran ói giyé goi, uggúa partyr fiça háiyaré. Aijja zodi onora Rohingyattún zetuwa party asé, ín uggúa óiyaré zodi Mog bagir zodi lorai lorai fiça ódde óile, tu ódde óile, Mog bagi hoçé zaibo goi? Tái faribó né Arkanot? Rohingyare ar zulum goríbolla mouka faibo né? E hotágan onoráre buzáibolla somodde beci deri ór. Yián zodi buzíyaré hé, yián mozin ham goródde óile, ettefakor añárattú beci zorurot, party alok gorí gorí banai banai boóiton nan zorurot noó. Noiya gorí party yó nobanaiyó, furan party sibi dóri yó boói notáiggó, furan noiya beggún milai, beggúne bota ekkán tuló, kolima wala bota, Arkanor zobinot yián gañriyún diya, Arkan hódiyan añárar, Arkan hódiyan añárar dec. Añárar decóre añára honíkkoré loito nodiyúm. Héndilla ekkuare sábut gorí do. Kolima wala bota gañriyaré sábut gorí do. Yián musolmanor dec, ekkuare héngori de asé tuáñra elan gorí do. Eçé honíkka tali neli nogoríba ar. Héndilla hoói dui farodde óile Mogottu hánna gane neli zai foribó. Etolla mor báiyain, Allah taala onorá beggúnore buzíbolla toufik douk. Toi hás gorí onorá Bangladecór kemor modde asó de manúic, onoráttu beci úñciyar ówa foribó, beci seton ówa foribó. Foriyar acá loi boói notáiggó lamba thaim, 8 bosór, 9 bosór onorá boói táikiyaré ki faida hásil gorí faijjó, hone loi diyé tuáñrar hók? Tuáñrar hók tuáñrattú tuwa foribó, lamiyaré, moidanot lamiyaré, zobinot lamiyaré. Toi górot boói tái, kemor bútore boói tái, hók loiyum de guzori guzori, héngor diyan beci namumkin, ói no fare honódin. Hók tuwaito góttu nela foribó. Mas tuwaito hálot lama foribó fanit. Gór bandibólla thúni lagedde óile, gas bain lagedde óile, murat za foribó. Tóile tuáñr ciz ziín zorurot lage iín ze zagat faiba, hé zagat zai tuwa foribó. Górot boói tái báfi báfi táiggún de, báfi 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 ar táiggún de. Tuáñttu lagedde se siyan górot boói tái báfile nuaibó. Honódin tuáñttu lagedde se siyane tuáñre notuwaibó, tuáñttu zaiyóre tuwa foribó de. E hotágan fura Ruáingga zatiye buzí loibolla kucíc goró mor báiyain. Toi zetodin duniyar modde asé, háyat foran ói basi así, háyat loiyaré. Háyat loi zetodin niki basi así, etodin koumoré de asé, zeddúr fari eddúr sóiyi rasta dahái dibolla de asé, toiyar así, incállah dua goríba. Gollot rastar modde honikka nozaiba, meherbani gorí Allar waste. Añárar koum kessú gollot rastar modde estemal ónor zoriya nizor koumor luksani ór, gair koumor faida ór, endilla kela ór. Nize ham gorí nozaní de etolla gollotir zoriya. Hétolla Allah taala ede asé añára beggúnoré sóiyi ham goríbolla Allaye kobul gorí louk. Ziyán sóiyi ham asé yían oinno mikká no, Arkanor zobinot zaiyóre goríbolla de asé Allaye beggúnoré kobul gorók. Te hás gorí mor báiyain, toi eddúrille buzí faijjó buli acá gorom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onorá añárar murubbi sábbar hotágan fúniyóre kissú hotá amól goríba buli. Ó mor Ruáingga zati ókkol, fottí ekdin ek dhoilla hotá onoráre añára barbar hoóat así. Añáráttu gorá foribó de ki, añára gorí de ki, añára hal fisali saá de ki de, Añára har fisáloi sai táikki dé. Zendin Arkanor bútore Ruáingga ókkol asé, iínoré dóngco gorí féler. Bangladecór gúntu ono huá no forer, tará héçe azadi fai félaiyé. Ó báiyain, tuáñra dhákor decor mazé, tuáñra mazé asó, tuáñra háñsuri uddá fare faribá. Zoóna, 1 lak zoóna, 50,000 zoóna, 10,000 zoóna. Héçe añárar báiyain ókkol asé né risif goríbolla. Acá gorí unde añár Ruáingga zati ókkol, añárar maa boináin ókkol, fottí ezzon toiyar ói zabagói Arkanor mazé jihad goittó zabolla. Añárattú honíkkar uzu saibolla rasta nái. Dekór, zendin añára lidar hísabe, elómdar hísabe siní Ruáinggar bútottún, iín beggúne saá de koum besibolla, koum dóngco goríbolla. Eén óile añára fottí ezzonottú úñciyar ói zagói foribó. Añára lidaror fisale nodóri, duniyar fisale nodóri, nizor théngor uore nize tíyabolla kucíc gorí. Acá gorí de onoráre aziya aññí kessú hotáre buzái faijjí. Añár hotá eddúr mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyóre hámic kon soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.